Romzanor macóre Rosul sallallahu alaihi wasallame becá beci ador gorí giyé. Romzanor macóre musolmane ador gorí zaibou. Romzanor macóre mumine ador gorí zaibou. Romzanor mac jonnot hamaibár boro mousim. Hondilla mousim, bicí bála mousim, Romzanor mac. Ze niki zitbát dóriyaré jonnotor ikká aibó de, manúic íballa bála math, bála moidan. Allah tabaraka wa taala añáráre hoódde hondilla, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Jonnot hamaibálla, jonnotor mazé bála dorza hamaibálla, jonnotor mazé usol mortoba hamaibálla, zoldi aiyó na. Jonnotor mazé kimot wala zaga monzilot hamai loibálla zitbát dóro na. Duniyar hamotká zitbát dór, jonnotor hamolla zitbát dóro na. Hondilla jonnot? Jannat. Hondilla? Allah tabaraka wa taala hok zagar mazé jonnotor boyan der. يدخلونها، جنات عدن يدخلونها. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Jonnot hondilla? يدخلونها, Allah tabaraka wa taala jonnoti wala ólore jonnotor mazé dahél goráibo de. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. Allaye haru finaibo jonnotor mazé, jonnot loi duniya loi ó baiyainul fuan no. Jonnotor mazé endilla niyamot ól insanolla hálal de, ze niyamot niki duniyair mazé hálal no. Duniyair mazé morotfuaindólla recóm hálal no. Duniyair mazé morotfuaindólla cúna hálal no. Duniyair mazé morotfua ók, maiyafua ók, Allar bonda ólolla córab háram no, córab hálal no. Lekin jonnotor mazé ar dhoilla. Tóile ze cis niki duniyai loiyaré, jonnot loiyaré kiyas nái. Duniyar mazé Allah tabaraka wa taala morotfuaindór uore recóm háram gorí félaiye, lekin jonnotor mazé recóm fini fare. Duniyar mazé morotfuaindór uore cúna háram, finon háram, estemal gorón no, finon. Tóile ó baiyainol, jonnotor mazé Allah tabaraka wa taala ekram gorér. Duniyar mazé Allah tabaraka wa taala córab hon, hómor, córab háram gorí félaiye, walakin jonnotor mazé Allah tabaraka wa taala der. Bolke hoóde ze niki duniyar mazé foñsa córab ín háiyore mubtala ói giyói, ahérator mazé cántir, thándar, mozar, fosonor córab ínottú mehérum ói zaibói. Kiyólla? Duniyar mazé háiyodde hétalla. Ya ikhwani, héndilla jonnot. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Recómor hoor finaibo Allah tabaraka wa taala. Bonda ókkole hoibó de Allaré, وقالوا, Allar bonda ókkol beggúne mili hoibó de, الحمد لله, ó Allah re Allah, tuáñr becá beci bála tarif, ó Allah re Allah, tuáñr becá beci bála zikir, ó Allah, tuáñr cúkuriya gorí de. Dekón na ó báiyain, duniyar mazé yó Allar cúkuriya, jonnotor mazé yó Allar cúkuriya. Tóile jonnotor mazé Allar cúkuriya goríbo de manúic íbaye duniyait táde kessú sífot loiyé de óile jonnoti sífot Allaye tuáñre foóñsaibo incáallah. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Ó Allah, tuáñr bála tarif, tuáñr bála cúkuriya. Ó Allah, tuñí no za, añárar e duk, e musibot, e fercani, iín honókiye añárattú lari félai no faittó. Dekkó no bái, iín jumla ibá ehón tuáñre kiyór icára gorér, kiyór faida der? Zedún duk, zedún sinta, zedún fercani, zedún musibot ól, zedún biyaram ól, zedún ocánti ól, iín uddár goríbo de íba honnúa, iín hálas goríbo de íba honnúa, iínottú insanoré toklif goríbo de íba honnúa? Allah. Tóile jonnotor mazé ze hotá uwá hoór, duniyair mazé yó hotá íba hoó na. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Rakki zintes gaitse ui. Rakki zintes gaitse. Allah tabaraka wa taala cúkuriya goríbo jonnotot. Tóile ya ikhwani, duniyar mazé cúkuriya gorón Allar uore, Allar hók nái añárar uore? Tóile aiyér de mac íba moóntu Romzanor mac, soboror mac. Sobor bicí boro. Allaye hoódde añáráre, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bela hesab Allah tabaraka wa taalaye sobor goríbo de manúic ínoré Allaye ajor dibo. Bela hesab, soboror kimot bicí boro. Allaye hoódde añáráre arek zagat, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó imandar bonda ól, kessú nomaz loiyaré sobor hásil goró. Ó imandar bonda ól, استعينوا بالصبر والصلاة. Ze dukkót foribá foró, ze sintat foribá foró, ze fercanit foribá foró, ze ocántit foribá foró, modot hásil goró de ki loi? Sobor loi de nomaz loiyaré. Ya ikhwani, sobor hoódde bicí boro ciz. Ó báiyain ól, sobor Allah tabaraka wa taalaye ze bondawaré diyé, bicí boro niyamot diyé. Ze bondawaré Allah tabaraka wa taalaye hádiya diyé sobor, bicí boro niyamot. Wallahi, ó báiyain ól, ó murobbi ól, soboror dóilla niyamot bicí hom. Allah tabaraka wa taalaye hoódde añáráre arek zagat, واصبر وما صبرك إلا بالله. Sobor goró, Allah tabaraka wa taalaye modot goríbo, sobor goríbolla. Tóile hétolla hoóde sobor tin kisim mortaba asé soboror. Ek kisim sobor Allalla. الصبر لله, tuñí halla sobor goródde? الصبر لله, Allalla sobor goródde. Arek kisimoré hoóde الصبر بالله, billah mani Allattú modot loi Allalla sobor gorí. Ar modot hone goríbo? Sobor Allah. Hétolla ó báiyain ól, Allattú hámica modot maiggó. الصبر بالله, Allattú modot só. Allaye modot goríle tuñí sobor gorí faródde. Tin kisimma doroja, الصبر مع الله, sobor goríbo de manúic íbar fúañti Allah. Ó bái, yattún aró boro kimot asé né? إن الله مع الصابرين. Fara yíanor mazé zodi añí dóro tuáñrar farar mazé táki, añár fúañti fuluc zabet aiyér dé za. Ek mac ot emmot faiyé de uggúa furuc. Tuáñra beggúne dekó, añár góror mazé hána háito aiyé zagói. Tuáñra rasta fúça añálla hoijja dite báfiba náki no báfiba? Dhoraibá náki no dhoraibá? Furuc itará góror mazé aiyé de aññí suke dekí. Keéngorí itará fuallare aññí hoziya goríyum. Maa annama furuc ibá aiccé de macor mazé ek motto, aw bosóror mazé ek motto. Ze niki sóiyi gorí sobor goríbo, manúic ibár fúañti 24 gónta Allah tabaraka wa taala. Háyal goijjó no bái. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó báiyain ól, sobóror aró tin kisím tortib asé. Ek kisím ebadotor bór cói zon. Arek kisím mana goijjé dé Allaye, iínoré mani zon. Arek kisím tokdiror uore sobor goron. E tini kisím Romzanor mazé fa za. Ó báiyain ól, Romzanot Allah tabaraka wa taala añáráre keén hoór? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó imandar bonda ól, ó báiyain ól, ó murobbi ól, foóila cúrut ruza foroz hoibár agottú Allaye hétab gorédde, ó imandar bonda ól, ó iman ainnó de bonda ól, tóile iman beci age.